Respira y lo primero es como sentir tu cuerpo, estar como consciente. Te puede servir hacer una respiración profunda, soltar, nuevamente. Y ahí te voy a pedir que lleves tu mandíbula hacia el frente y regreses. Esto hazlo despacio, unas 4 o 5 veces. Hazlo conmigo. Paras, descansa un momento y ahora llevas la mandíbula hacia adelante, a la izquierda, regresas al centro y vuelves. Y este movimiento lo puedes hacer igual unas 3, 4 veces. Y ahora paras y luego lo haces en el lado derecho. Vas hacia adelante, a la derecha y regresas. Y ahora inténtalo tú, llévalo hacia adelante, a la derecha, regresas y vuelves. Hazlo despacio, sintiendo tu cuerpo, conectando con tu respiración. No dejes de respirar, no lo hagas rápido. Y cuando termines, paras y descansas un momento y sientes toda la parte de tu cuello, de tu cara, de tu mandíbula. Y otro movimiento es, vas a ir hacia adelante, a la izquierda, a la derecha, regresas al centro y vuelves. Y vuelves. Esto puedes repetirlo igual, unas 4 o 5 veces. Vas hacia adelante, izquierda, derecha, regresas y vuelves. Despacio, conectando con este movimiento, observando que otras partes de tu cuerpo se mueven cuando tú lo haces y vas hacia adelante, izquierda, derecha, regresas y vuelves. Y ahora siente cómo está toda esta zona de tu mandíbula y de tu cuello. Esto lo puedes hacer unas 2, 3 veces durante el día. Date 2 minutos de pausa en tus actividades cuando tú estés estresado y notarás la diferencia.